Ni, conviction khat naina, ai ta ni de, extra mile ta ni de twmei tuang lungning za hei naimei ta kahaw e. Tau hei medical tuang ho, it's a noble profession. It's not a business profession. Ta se sam kang khou hei, sendui ni kage nai ni. But we should not give priority to money, but to take care of the patients. Niw kai rui na syan tingam puni, tingam mak puni, life saving de na, aniu tuang taanv tho. Mei zaeng khou rui na, thau damei doctors, nurses, all the technicians thaymei khe, paramedical staff thaymei khe, kaniw guay ni na, kathau kathau tei, sincerely, with commitment and dedication ni, taanv taanvmei ta kahaw e. Kum bu kang khou aniu kandih hei dai thau ni. Tau e tho, tabui sw bo tiki, kai talou pun he. Ni, kai talou nana, mi tei maintenance khang khat simei khe. Hei tang khou, aniu khang difficult area khou bammei tu, na ching khou bammei tu the. Mei tei the same kind of allowance ni, se, Imphal khou phang bammei, valley khou phang bammei, nunc tei le, ching khou bammei thu bai ni so. Kum ta, and, mei khang hei difficult area allowance hei, tigay mai o tu pi tuang e da. Ha, kumna slow e tu tei tu ni, masai ni, tausiam thang posting ta tho, tamei thang ta tho, du the ni, tani mini nai pun de. Hei kum bam khwan sini na, government tuang policy di hei na. Aniu tho, aniu masai swm tho, anau mei nunc ta siam rui swmei hei, Ravguangc ta siam rui swmei e. Twmei hei, tau bammei doctors nunc guay, nurse nunc guay rui na thalou khang kage nai e. Tw some people with a very bad intention that, if I kill that kind of animals, and if I bring more, if I kill more, then I'm a hero. Ni, hei diangmei di he. Aban sum diangmei pu he. Twmei hei, swni e si. Should not have that kind of mindset ni. Public nunc guay khou salou nimei thu preserve sw chuina swlou o. Kumna aniu tuang la environment hei sustainable environment and a sustainable development khang aniu mei guayna taanv sw kho twmei tuang hei guayna khou hei kumna salou ni. Okay.